parkir mau masuk. Enggak. Masuknya enggak kira-kira. Bersih yuk. Oh, masuk. Oh, alah kok. Masuk. Mungkin dia enggak keluar dari awal. Dari awal enggak keluar dia. Kan baru masuk dia tadi. Baru pendek iki. Ngengket ya. Ngengket dorong. Oh, lewat. Tenaganya masih oke. Tangan jangan keluar atau balik. Miring. Miring.
semua. Itu loh.